Croeso mawr i chi I ardd flodau Pontytwr. Sioned dwi a dwi wrth fy modd yn tyfu ac yn gosod ac yn gwerthu blodau a hynny o'r ffarm fechan sydd gennym ni ar gyrion Rhuthun. A dros y misoedd nesa fyddai'n rhoi chydig o tips i chi ar sut I dyfu, be I dyfu a pryd I dyfu blodau ar gyfer I torri. A wedyn sut i'w trin nhw mwyn cael y gorau allan ohonyn nhw a gwneud iddyn nhw barad tra ydych chi yn gwneud trefniant I fod yn y tŷ neu yn anreg I rywun. Felly os ydych chi eisiau troi gornel fechan o'ch gardd yn ardal I dyfu blodau I ddod â nhw i'r tŷ, neu os ydych chi eisiau ymlacio dros baned o de a just edrych ar y blodau hyfryd dwi'n I dyfu yma, croeso I chi ymuno â mi a dilyn yr eitemau flodeuog yma o Pontytwr. O'n i'n meddwl sy'n ni just yn rhoi cipolwg I chi rwan ar beth sydd yn tyfu yn y twnnel tyfu ar hyn o bryd.